Итак, на абсолютное первенство записалось 14 человек. Если есть ещё желающие, подходите. Скоро будет жеребьёвка. Ещё раз повторяю. Кто желает побороться в абсолютном первенстве, приходим, записываемся. Скоро будет жеребьёвка. Байна, байна. Эй, стой, стой, стой! Стоп! Жамбалов Зориг. Барилдаха. Ши шангаар татаад. Ола, ола, ола. Абсолюткада барилдаха гү? Байг лэ. А, барилдаха. Абсолютно. Дахин, дахин тэрэ түмэр тэргын түлөө барилдаха гү? Ерээ, нэгэ. Нэгэ. Үгы, үгы, үгы. Хамаагүй. А, бултадаа. Үшөө, үшөө, үшөө. Эндэ иишээ иигээд, иигээд. Ты за третье место борешься. Абсолютка Нимаев Аюр болошохо. Финал.